Assalamualaikum. Orang-orang selain dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, dalil manakah bahwa mereka memahami maulid, tawasul, peusijuek, dan lain-lain itu salah atau sesat? Terima kasih, Teungku. Ya, tentang pertanyaannya, jawabnya rubah lôn. Dalil apakah yang dipakai mereka? Nyoe ureueng tanyong bak lôn. Nyoe keu hana tu'oh jaweueb ilôn. Ya. Mungkin lagèe cerita bunoe, ka lheueh na bak jawaban dalam ceuramah bunoe. Mereka paling ekstrem dalam menafsirkan ayat al-yauma bunoe. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum bunoe ya. Hari ini telah sempurna agama, ka leungkap agama, keupeue tamah-tamah lom. Ngon gara-gara nyan kheueh sehingga ubena nyang laén dianggap hana. Atau, contoh, maulid. Nabi kan tidak pernah melakukan maulid. Nah, sahabat Nabi juga tidak pernah melakukan maulid karena amalan maulid itu belakangan munculnya. Gara-gara hana geupeubuet lé Nabi, maka hana menurut awaknyan. Oleh nyan, masalah peusijuek. Na hadis nyang menurut awaknyan hadis nyan dhaif, yaitu peuritik ie lé Nabi bak watèe Fatimah ngon Saidina Ali meunikah. Dhaif. Katakanlah hadis itu dhaif. Na lom nyang leubeh ekstrem lom, hadis teuntang peusijuek nyan na padum boh rawi, na di antara sanadnya orang Syiah. Ha, peugah lé awaknyan, na Syiah. Sampai lam hadis nyan meunoe. Geujak Abu Bakar tu, lam hadis nyan. Ya Rasul, meunan lah hana leungkap huköm tu, geuneuk yue peukawen droe ngon Fatimah. Nyan. Intinya, dudoe geuteupeue Nabi geuyue peukawen droe ngon Fatimah. Rasulullah hana geujaweueb lam hadis nyan. Iya, beutôi. Ujong buet Abu Bakar malèe geuteubiet sira garo-garo ulèe meurumpok lam Saidina Umar. Cilaka Umar. Pakon? Lôn lakèe meukawen ngon Fatimah. Hana geujaweueb Nabi, cukup panjai tu. Hadis nyan, kheun Umar, bah lôn jak. Trok keudeh lagèe nyan cit. Bak pane geujak lé lamar bak tuan lom tu. Lheueh tuan Nabi lom. Meukeue ka keu meubaca-baca meunan kan, geukheun lé Nabi, boh peue Umar ka jipeugah jih. Nyoe maksud jih kan, hai meunoe. Maksudnya, hai maksud jih meunoe. Dudoe geukheun ho. Hana geujaweueb cit Nabi, geuiem tu. Geuteubiet lah Saidina Umar sira garo-garo ulèe meurumpok ngon Ali, cilaka Ali. Pakon? Lôn lakèe meukawen ngon Fatimah. Nabi hana geuseuôt. Geukheun lé Saidina Ali, kadang gohlom trön wahyu. Bah droe kujak. Geujak Saidina Ali, meunan geulakèe Saidina Ali, inti jih keusimpulan lé nyoe tapeugah, geukheun bak Fatimah. Fatimah, cok ie sigoe-sigoe plôk, keuneuk peuriték ie. Peuriték laju. Ikheun lé awak Syiah. Ha? Ali geutueng, Abu Bakar ngon Umar geutueng. Ya, maka deungon alasan nyan, icok dali lé awaknyan, hadis nyan hanjeuet ngui. Nyan hadis teungoh mengagung-agungkan Ali, sebab awak Syiah Ali yang diagung-agungkan. Sehingga na bahasa syahadat awaknyan, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Abu Bakar laknatullah, Umar laknatullah awaknyan. Nyan awak Syiah. Nyan Syiah ekstrem. Nyan hadis pakai Ali ngon aneuk geupeukawen, awak laén hana geutueng. Nyan keu lé awaknyan keupeue pakai hadis nyoe di ureueng nyoe. Salah. Jeuet cit, takira ju nyoe keudeh. Itanyoe nyang peusijuek kon hadis nyan tacok, jeuet cit. Hadis tafaul. Hadis tafaul diakui. Awak Wahabi diakui. Tafaul itu apa? Geuseumpuna. Nabi watèe geuseumayang istisqa, ya, seumayang lakèe ujeuen, geuék ateueh mimbar, nyan rida geuh pernah geuputa. Geuputa ujong keunoe, uram keunoe. Peue makna? Meutapaôi lagée nyoe meubalek lidah, beulagée nyoe kheueh meutuka musém dari khueng keu ujeuen. Nyan kheun tafaul. Tafaul itu sahih hadisnya. Nyoe na tanyoe teukeudi hadis riték ié bunoe hanjeuet keubuet, tanyoe cok tapaôi. Lagée ôn kayée nyoe lupie, lagée nyoe kheueh lupie di awak nyang meukawen nyoe. Lagée méuh nyoe murni, beumurni kheueh. Lagée bulukat leukiek, leukiek kheueh, beulangkét kheueh, wai seuhidup seumati. Seusuruga bék seuneuraka lagi. Beuna-beuna lah. Nyan tapaôi. Jadi, karena awak nyoe saboh sudut sagai hidup, hanya mengerti ata awak droe, hana itong ata tanyoe, nyang keu nyoe awak. Lagée jak mita ija kapan geusok kacamata Ray-Ban. Hah? Jak u Medan keudeh, gata ka toko geutamong jak mita kacamata Ray-Ban, geumeuteumeuna di sidroe ubé nyoe toko, ija kapan cit hana kameukat. Beupanai ija putéh lom kabeh hitam. Ya, ti mata droe salah. Kon awak meukat bangai. Meunan cit nyoe. Ya, jadi mudah-mudahan jangan sembrono menuduh-nuduh tanpa membaca seluruh referensi. Dia berangkat ilée. Wallahu a'lam.